Heriau wrth ddysgu rhaglenni. Gall disgyblion anghofio beth rydych chi wedi dangos iddyn nhw. Mae gan ddim broblem ac mae'n rhoi I fyny. A mae disgyblion Saesneg iaith ychwanegol hefyd yn cael eu trafferth dysgu iaith rhaglenni pan bydd y Saesneg yn gyfyngedig. Er mae'n goresgyn o heriau hyn, defnyddio polisi dysgu annibynnol yr ysgol, defnyddio class notebook tools I helpu hyrwyddo dysgu wedi hyluso, ac annog disgyblion Saesneg iaith ychwanegol I defnyddio class notebook tools ychwanegol. Mae pob gwers yn dechrau gyda quiz fantol isel sy'n ffurfio rhan o'r dechrau ar y wers. Mae quiz fantol isel yn seiliedig ar gynnwys y wers flaenorol. Yn ystod pob gwers, disgwylir I ddisgyblion wneud nodiadau ar y hyn maent wedi dysgu. Y sôn yr yn benodol yn y plenary fod yn rhaid iddynt dechrau rhoi taflen adolygu yn barod ar gyfer asesiad pwnc ar hap. Mae hyn yn ei helpu adolygu ar gyfer y quiz fantol isel ar dechrau wers yn y wers nesaf. Mae'n rhaid I ddisgyblion rhoi ein marc ac yna targed hunan asesu ar gyfer gwella hefyd. Mae pob gwers wedi ei gosod allan gyda'r holl gwybodaeth sydd ei hangen ar y disgybl o'i fewn. Mae hyn yn golygu gall disgyblion darllen trwy gydol y wers ac nid oes angen I mi ddefnyddio cyflwyniad I fynd wrth ei ochr. Gall ys disgyblion ddod I mewn gyfnodi a gweithio ar y cwiz gan ei fod yn rhan o bob gwers unigol, fel eu bod yn gwybod beth yn union maen nhw'n wneud wrth gerdded I mewn i'r ystafell. Maen nhw'n gwybod beth yw'n nod y wers, beth yw'r amcanion ac wedyn maen nhw'n gallu dechrau'r wers. Mae tasgau yn ei galluogi I wneud codio ymchwiliol a chreu cod eu hunain. Darperir esboniadau ar gyfer disgyblion a gallwn ddefnyddio nodweddion eraill megis darllenydd ymdrochgar a chyfieithu a fydd yn cael ei ddangos yn hwyrach. Yna mae eich tasgau wedi'i rhannu mewn I amcanion dysgu gwahanol er mwyn disgyblion wybod yn union beth maen nhw'n ei wneud. Ydyn nhw wedi cyflawni amcan dysgu un. Mae fideo at grynhoi ar gyfer pob disgybl oherwydd fel y gwyddom, pan fydden nhw'n rhaglenni, mae disgyblion yn anghofio, felly mae angen rhywbeth arnom I disgyblion allu edrych arno. Felly mae fideo sy'n mynd gyda pob gwers unigol, felly gall disgyblion defnyddio eu greddf eu hunan a mynd â naillai I ddarllen yn ôl drwy'r wybodaeth, neu edrych ar y fideo at grynhoi, ac mae'n cael ei rhoi'n benodol o fewn y tasgau am camdysgu. Mae gan bob tasg flwch ticio I ddisgyblion weithio drwyddo ac mae hunan asesu ar gyfer pob amcan dysgu hefyd. Felly mae gennym yr amcanion dysgu wedi rhannu ar tasgau perthnasol ac mae gennym hunan asesiad ar gyfer pob tasg. Sy'n mynd I lawr, mae gennym dasgau esynedig yno ac wrth gwrs, y theori yw ydym wedi edrych arni'n barod a dyna'n gosodiad ar gyfer pob gwers unigol y mae'r disgybl yn edrych arni. Mae'r cynllun yr un fath, Mae'n gyson ac maen nhw'n gwybod yn union beth dylen nhw fod yn ei wneud pan bydden nhw'n dod i'r wers. Rwyf wedi datblygu safle SharePoint ar gyfer pob un o fy nghyrsiau, a'r un hwn yw'r cwrs cyfrifiadureg. Ac fel y gwelwch, mae pob pwnc ar hwn wedi gysylltu â mapau meddwl a chardau fflach a hefyd fideos YouTube am wybodaeth iddynt.